Ṭeggren akk dagi lɣaci, les passagers dagi, ad d-awin yid-sen acekkar neɣ acu, ad feḍren akken, ṭeggren kullec dinna. Attan amek tuɣal, c'est un désastre. Iɛekkuren d yiwen n umḍiq neɣ yiwet n lɣaba yelhan mliḥ. Qesden-tt-id medden yal amkan i wakken ad steɛfun deg-s. D yiwet n lɣaba meqqren nezzeh, anida ara naf kra n tḥuna yeznuzun tiɣawsiwin usemekti neɣ les articles de souvenir. D yiwen n umḍiq yettwassnen s tliwa yesɛa, aman isemmaḍen yal lawan. Lɣaba-agi n Iɛekkuren tettwassen s yibkan izedɣen deg-s d leqrun aya. Ibki-agi d win umi semman s tefransist le singe magot. Deg ureportaj n wass-agi, ad wen-d-nehder ɣef wayen nniḍen. Ad wen-d-nehder ɣef yiwet n taluft iḥuzan merra Lezzayer. D taluft n lewsex, d taluft n tursaḍ d waman yumsen. Taluft nniḍen d akken ibkan izedɣen di lɣaba-agi n Iɛekkuren helken s waṭas. Axaṭer lɛibad neɣ imerraḥen, les touristes, d-yettasen ɣer temnaḍt-agi neɣ lɣaba-agi n Iɛekkuren, ttaken-asen lmakla. Ttaken-asen les jus, lgazuz, les biscuits d wayen nniḍen. Ibkan-agi helken lfula, ayen umi neqqar s tefransist les caries. Helken tuɣmas-nsen. Sɛan aṭṭan n tɛebbuḍt, les problèmes digestifs. Leɛwam-agi ineggura neqsen s waṭas, xilla deg-sen ay yemmuten. I waya, yiwet n tdukli neɣ l'association umi qqaren Éco-Action n tesdawit n Tizi Wezzu ruḥen ɣer lɣaba-agi Iɛekkuren i wakken ad farsen, wa ad ḍummen tursaḍ yellan di lɣaba-agi. Ad nesteqsi yiwen seg iɛeggalen n tdukli-agi umi qqaren Éco-Action. Azul fell-awen, nekkini Rabeḥ Amani, le président de l'association tadukla yettḥaraben ɣef twennaḍt, l'association l'environnement, l'université d tesdawit Mulud Mɛemmri Tizi Wezzu. Attan tama-w weltma-tneɣ Buṭalbi Samiya, la trésorière de l'association. Donc, nekkni dagi di tdukla-agi-nneɣ yettḥaraben ɣef twennaḍt, l'association de la protection de l'environnement et des animaux, l'université Tizi Wezzu, tesdawit Mulud Mɛemmri. Aql-aɣ nusa-d ar dagi, ar la forêt Iɛekkuren, lɣaba-agi Iɛekkuren, bac ad nexdem un nettoyage, ugged ad nḥesses lɣaci i d-yettasen ar dagi ɣef winat, ɣef yibkan-agi yettɛicin deg Iɛekkuren, ɣef le singe magot berbère. Am akken teẓram akk-lli, le magot berbère-agi, c'est une espèce endémique, zeɛma, donc, espèce caractéristique endémique. Tettɛici kan di Nord africain, tettɛici kan di Lezzayer akked Lmerruk, ur tt-nettaf ara anda nniḍen. L'espèce-agi, le magot, am akken teẓram akk-lli, il est menacé de disparition. Rnu ɣer wannect-agi, il est protégé par la loi. Donc, il est protégé par le décret national, dagi di tmurt-nneɣ. Donc, aql-aɣ nusa-d ar dagi bac ad s-nehḍer i lɣaci, akken ur s-ttaken ara lmakla. Ayɣer ur s-ttaken ara lmakla? Am akken twalam, ibkan-agi yettɛicin deg Iɛekkuren, ttɛicin à l'état sauvage. Lukan i ten-neǧǧi tetten lmakla i sen-tefka la nature, twennaḍt, ad ɛicen akken i sen-ihwa. Donc, nekkni, lɣaci ma ttasen ar dagi, ttaken-asen les sucreries, les gâteaux, sɛan tura un problème. Les problèmes-nsen tura, rekku tuɣmas-nsen, les caries dentaires, les problèmes gastriques, l'estomac. Donc, on a remarqué, ibkan-agi ad ttmettaten. Ayɣer di ccetwa ad d-asen lɣaci ad sen-fken lmakla, deg uzɣal plutôt. Ad d-asen, ad sen-ttaken lmakla, lqut, les touristes, ad tafem akk ɣef ubrid, daɣen ḍerrun des accidents, ttmettaten dagi deg ubrid, neqqen-ten ṭunubilat. Ɣer wannect-agi, après, mbeɛd di ccetwa, ttɣiman weḥd-sen, ttmettaten ɣef ubrid. Ayɣer? Ibki-agi yezmer ad yečč lqut weḥd-s. Nettpiknikin dagi. Acu, ça veut dire, zzbel-agi ttḍeggiren dagi, mi ara d-iruḥ ad yečč yiwen, c'est sale, c'est sale, c'est clair. Ad iḍegger zzbel-is dagi, l'appel que vous avez à faire, Ça se fait pas, c'est clair. Normalement, amkan am waki kan ad t-neḥder i warraw-nneɣ, ad t-neḥder pour l'avenir. C'est reposant. Nettawi-d tarwa-nneɣ bac kan ad treposer. Mačči bac kan ad nleḥḥu ad nettaf les bouteilles de bière, neɣ je sais pas quoi partout. Akka kan, ilha pour nos enfants. On est tranquille. Ad nserreḥ i warraw-nneɣ quand c'est propre. Ad tserrḥeḍ i warraw-ik ad leɛben jusqu'à alma ṛwan ad uɣalen s axxam. C'est bon. Voilà. Et un mot pour les associations-agi i ixedmen la journée. Je les encourage vraiment, c'est une bonne chose. Et ḍemɛeɣ, ncallah, ad tkemmlem akka. Lukan yakk l'Algérie ad texdem akka. Voilà. Partout, l'Algérie ad d-kkren akk les jeunes-ines. Effectivement. Ad zizdigen tamurt-nneɣ, ad xedmen ayen ilhan i tmurt-nneɣ, ad tizdig, ad tecbeḥ, ad necbu. Wagi ad illan akkin-inna. D ayagi i nḥemmel, ala xaṭer. Nseqqeḍ. Ma nwali les pays nniḍen akk, c'est propre, c'est beau, pourquoi pas nekkni? Et pourtant, on est bien. Les Algériens, d acu i ɣ-ixuṣṣen? On est intelligent, on est beau, on est neɣra, on est instruit, kulci nesɛa-t. Bṣeḥ acu i ɣ-ixuṣṣen? En particulier Leqbayel. Nzad akk. Nezmer ad nexdem kulci. Mais malheureusement, ulac cwiṭ n winna nniḍam, ṭṭeggaren partout des ordures, ṭṭeggaren innaten. Et pourquoi? Yir ixxamen, les endroits dans des jardins, dans des innaten publics, ad xeddmen iḍumman, kulli s-neqqar lewsex. Ṭṭeggaren les ordures partout. Pourquoi? Acimi ur nezizdig ara cwiṭ tamurt-nneɣ? Acimi ur nettadded ara? Ad nuqem afus deg ufus, ad nerfed tamurt-nneɣ, ad nerfed tamurt n Leqbayel, ad nerfed ixxamen-nneɣ, ad nerfed les quartiers-nneɣ. Dagi nḥemmel, dagi nseqqeḍ, ma nettwali la parabole. Nseqqeḍ. Twala pourquoi pas nekkni nxeddem ara akka? Acu i ɣ-ixuṣṣen? Neɣ ala, on n'est pas bête. On n'est pas aussi dégueulasse. D izedyanen les Algériens. Kul ḥaǧa neckeṛ. On a une belle nature, nesɛa kullec. Mais Allah ɣaleb, on s'en fout. Neqqar-as ala, mada biya nruḥ akkin-inna. Nruḥ ar Fransa, ad nerwel syagi si tmurt-a. Mais kul yiwen ad irwel, kul yiwen ad irwel. Ih, tetrek tmurt-agi, tetrek la nature icban tagi, anga tafeḍ akkagi. On est chez nous, on est chez nous. Txedmeḍ akkagi, nesɛa kulci, aql-aɣ deg uxxam-nneɣ, sampu ad aɣ-d-yini aql-aɣ di tmurt-nneɣ. Mada biya, mada biya. Vraiment. Les jeunes, les jeunes, ad ḥercen, ad qmen, ad entraînen yid-sen wiyaḍ, wa deffir wa, ad tizdig ddunit. Tella ciṭuḥ akk akka, bien sûr, icekkaren, ṭeggren akk, ṭeggren akk dagi lɣaci, les passagers dagi, ad d-awin yid-sen acekkar neɣ acu, ad feḍren akken, ṭeggren kullec dinna. Donc, nekkni, l'entourage-agi-nneɣ, bien sûr, nxeddem dagi, ur nezmir ara ad nettoyer kullec. Dagi, l'entourage-agi-nneɣ, nettnettoyer. Akken nniḍen, mačči d kra. Bon, comme vous voyez ici, amkan-agi, normalement, il est réservé en cas d'incendie, c'est une réserve d'eau en cas d'incendie. Les pompiers, teḥwaǧ ara truḥ anda nniḍen ad tɛemmer, c'est le lieu le plus proche, donc ad tɛemmer kan dagi, ur tessebɛad ara. Vous voyez amek yuɣal. On a procédé déjà au nettoyage de le bassin-agi. Mais malheureusement, du moment qu'on n'a pas cette culture-là, la politique environnementale, attan amek tuɣal, c'est un désastre. Par rapport à yibkan-agi, est-ce que tettwaliḍ belli mazal ad ɛicen yibkan-agi dagi? Neɣ est-ce que l'avenir-nsen, ccɣel ad d-tiniḍ, ur ẓriɣ ara, est-ce que yezmer un jour ad disparaît, par exemple? Bien sûr, ma tkemmel akka, il viendra un jour ara disparaît. Acuɣer? Axaṭer ttaken-asen lmakla ur sen-nlaq ara. Kul yiwen kan ayen d-yewwi ad sen-t-yefk. Nutni tura kkren-d dagi, la nature-agi dagi ttafen iman-nsen, bien sûr, sɛan lmakla yettabaɛen, tetten-tt, ça se fait pas, win d-iwwḍen kan ad sen-yefk lḥaǧa s-iɛeǧben i netta, bac ad ten-id-yawi, neɣ ad ifuṭi yid-sen, ça se fait pas. Azal ameqqran n yiɣersiwen neɣ les animaux negren si tmurt n Leqbayel. Ula d ifrax d axeṭṭay i d-mazal. Anda-t ubuḥeddad, timerqemt, ṭikkuk, iyider, timiɛruft, abuɛemmar, tamilla, taninna, ṣibus, aḥaǧiw, aẓerẓur, imiɛruf, meččuɣyal, aqqur, amergu, tasekkurt, tiẓiwci, itbir d yifrax nniḍen merra. Ayen i d-ǧǧan lejdud iruḥ, imi tameslayt taqbaylit truḥ d iɣersiwen-agi. Ass n wass-agi, a win i d-ihedren s teqbaylit, ad d-iseddu xersum 20% n tefransist neɣ n taɛrabt. Imdanen irkulli iruḥ lweqt-nsen di l'internet neɣ di Facebook. Ass n wass-agi, arrac i d-ttenkaren ur ssinen ismawen n leḥcawec, ismawen n ṭṭjur, ismawen iɛerqab neɣ lexlawi. Asmi ara temmet yemma d yemma-twen, ad iruḥ wazal ameqqran si teqbaylit. Yenna-yas yiwen urumi: "Quand un vieux meurt, c'est toute une bibliothèque qui brûle." Mi ara yemmet umɣar, d tamkarḍit i yerɣan. Ilmend n waṭṭan-agi n coronavirus, imdanen akk qqimen deg yixxamen-nsen. Qqimen ɣer l'internet, ar tiliɣri neɣ tilivizyu. A win umi tenniḍ amek i telliḍ, ad k-yini ifelleq wul-iw neɣ angoissiɣ. Netta ad yili yesɛa aɛerqub annect n ddunit. Lemmer d lebɣi-k ay ul, ad yawi tawacult-is ad thellan deg uɛerqub-agi i sen-d-yeǧǧa baba-tsen. Cfiɣ-d i yemma zik-nni tferru tursaḍ, elle sépare les ordures. Ayen d-iggran n lmakla, tettak-it i tyuzaḍ n iɣersiwen nniḍen. Leɣbar txeddem-it i tebḥirt. Ma yella d lekwaɣeḍ neɣ lplastik, tesserɣay-it. Tawennaḍt tezga zeddiget. Seg wasmi i d-nnulfan ikumyan n les poubelles di les APC, lɣaci uɣalen d ifenyanen. Ur d-iggri ufras, kullec ɣer-s akamyun. Yenna-yas Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi: "In-as i mmi-k ayen d ak-yenna baba-k, d tawennaḍt neɣ la nature i d ddunit neɣ ay d l'avenir." Xedmet am yilmeẓyen-agi i d-twalam deg ureportaj-agi. Ssizedget tamurt-nwen. Ḥadret ɣef iɣersiwen neɣ les animaux ay d-mazal uqbel ad ifat lawan.